الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба нах, мехкахой, тахан вай хьоахадергдолаш, вай дувцаргдолаш дола къамаьлах а, хьехамах а да-кх даьца-наьнаца дика хилар а, цу даь-наьна хьакъ лорадар а. Лакхе волча Дала ший сийдолча Къуръан чухьа дуккха аяташкахьа а, дуккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший къамаьлагахьа белгалдаьд-кх даьца-наьнаца дика хилар. Лакхе волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чухь: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». Лакхе волча Далла Ӏибадат де оаш, йоах Дала, шийна Ӏибадат де оаш. «ولا تشركوا به شيئا», цу АллахӀаца ширкал ма де оаш. Ширкал яхаш долаш дола хӀама АллахӀ воацаш кхыдолча хӀаман Ӏибадат дар да из. ДоккхагӀа долаш дола, къиношта юкъера доккхагӀа долаш дола къа да из ширкал яхар. ТӀаккха лакхе волча Дала цу ширкалах, цу керасталах дӀа а хаьтта йоах: «وبالوالدين إحسانا», шоай даьца-наьнаца дика хилалаш. Дала Къуръан чухьа цу доккхагӀа долаш долча къинах е даьца-наьнаца дика хилар яхаш дӀахоттар, е даьца-наьнаца во хилар, из доккхагӀа дола къинах къа хилар белгалдаьд вайна лакхе волча Дала ший сийдолча Къуръан чухь. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر», дувций аз шоана, аьннад пайхамаро, доккхагӀа долаш дола къинах къа дувций аз шоана. Царех цхьа къа да-кх пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахадаьр даьца-наьнаца во хилар. Хьалхара дар: «وقف الأولى مع من أكرمه الله بالحياة والدين». Из да-нана дийна волаш, лакхе волча Дала дика даь волаш вола саг, шийна, ший бӀаргашца, ший лергашца хьахозаш, уж да-нана дийна болаш, лакхе волча Дала дика даь болаш бола наха, цу даьца-наьнаца цо леладе дезаш дола, цар леладе дезаш дола гӀулакх а, царца леладе дезаш дола, цар бехк а, цар лорабе безаш бола, из белгалбаь ба-кх вай. ТӀаккха Даьла кхеле дӀабирза болаш бола да-нана, царца дезалхочо леладе дезаш дола, цу дика хилар даьца-наьнаца, из а хьоахадаьд да-кх вай. Иман дилла волаш вола саг хьашта ва-кх, укх мо долаш дола къамаьлага ладувгӀа а, хьехамага ладувгӀа а, лакхе волча Дала яхачунга ладувгӀа а, цу даьца-наьнаца Къуръан чухь Дала белгалдарах тара, цу даьца-наьнаца дика хила а хьакъ долаш ва-кх, моллагӀа иман дилла волаш вола бусалба саг. ТӀаккха цу даьца-наьнаца дика хилар мишта хургда из? МалагӀа белхаш лелабергба цу даьца-наьнаца дика хиларах? «الطاعة لهما», цу даьна-нанна хьо мутӀахьа хилар да хьона. Цу дас-нанас яхар дар, цу даьна-нанна мутӀахьа хьо хилар, царна духьале Ӏа ца яр, из хозача белхах болх ба хьона даьца-наьнаца лелабе безаш бола. «والإنفاق عليهما عند حاجة», царна эшаш долаш дола хӀама царна лоаттадар. МоллагӀа рузкъанах дале а, е уж да-нана доккха хинначул тӀехьагӀа, цу даьна-нанна, цар хьаштага хьажар хьо дале а, «حفظ الصوت عند الحديث معهما», цу даьца-наьнаца Ӏа къамаьл деча хана, уж да-нана болаш мотте, оаз ийца яр, уж да-нанага царна духьале ца яр, царна цӀогӀа ца деттар, уж болаш бола мотте, кхыметтел, уж болаш мотте цар хьайна пурам ца денначул тӀехьагӀа къамаьл ца дар уж да-нана болаш мотте. Из хозача гӀулакхех гӀулакх да даьца-наьнаца леладе дезаш дола. «استعمال أعذب الكلمات وأجملها عند الحديث معهما». Цу даьца-наьнаца Ӏайха къамаьл деча хана хозагӀа долаш дола къамаьл, кӀаьдагӀа долаш дола къамаьл цу даьца-наьнаца Ӏа дар да хьона. «الدعاء لهما بالرحمة». Цу даьна-нанна Ӏа дуӀа дар да хьона, цу даь-наьна къахетам бехаш, цун даим цӀена цу даь-наьна Ӏа дуӀа дар да хьона. Лакха волча Дала ший сийдолча Къуръан чу белгалдаьд тхона: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», аьннад-кх Дала ший сийдолча Къуръан чу. Хьай кӀаьда йолаш йола оагӀув кӀалсоцаелахь цу даь-наьна. «وقل», Ӏа алалахь, аьннад Дала: «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Къахетам белахь са даьх-наьнах, аьле, дуӀа делахь, аьннад-кх Дала ший сийдолча Къуръан чу. ЗӀамига болаш сона цар къахетам барах тарра, АллахӀ, къахетам белахь са даьх-наьнах, аьле, дуӀа делахь, аьннад лакха волча Дала. Ӏаламнаха йоах, моллагӀа шийна дика даь волаш вола саг, моллагӀа цхьа хьашт кхоачашдича цхьан саго, цунна духьал цо де дезаш дола хӀама, цунна баркал ала, цунна шукр дар да-кх. Масала, цхьа меца волаш вагӀаш дале, е кхыдолаш дола наькъа водаш, кхыдолаш цхьа хьашт саго кхоачашдича, цхьа гӀулакх, цхьа саго, сага гӀулакх дича, вай цунна духьал де дезаш дола, цу сага баркал ала, цу сага шукр дар да-кх. Эггара тӀехьа адамашта юкъе, эггара тӀехьа Ӏа шукр де дезаш вола нахах саг ва хьона, йоах, хьа даи хьа нанеи. Хьо зӀамига волча хана, хьона даа ца ховча хана, хьона мала ца ховча хана, хьо лелаваь, мара лелаваь, хьо кхеваь болаш бола хьа да-нана тӀехьа хьакъ долаш ба хьона, даим цӀена Ӏа царна баркал яха а, даим цӀена цар даь долаш дола дикаш Ӏа дувца а, царна хам бе а, даим цӀена царна шукр де а, тӀехьа хьакъ долаш бола нахах нах ба хьона. «وعدم مجادلتهما», цу даьца-наьнаца къовсамаш ма бахалахь, йоах. Из даьца-наьнаца къувсар Ӏа, царца спораш, эрсий аьлча, царца спораш ма елахь, ма къувсалахь царца. «وعدم الكذب عليهما», харцо ма ювцалахь, йоах, хьа даьга-наьнага. Харцо ювцар ийрча балхах болх ба. Хьасан аль-Басри яхаш цхьа Ӏалам саг хиннав-кх. Цу Хьасан аль-Басрис йоах, табиӀинех саг хиннав из: «النظر إلى وجه الأم عبادة», йоах. Хьай наьна, хьай даь юхь тӀа хьо хьажар, из Ӏибадат да хьона, йоах. ВаллахӀи, Ӏа царга хӀама ца оале а, валлахӀи, Ӏа царна хӀама ца дой а, цар юхь тӀа хьо хьажар Ӏибадат да хьона, йоах. «فكيف برها», тӀаккха царца дика хилар-м мишта хургдар, йоах, цу Хьасан аль-Басри яхаш волча Ӏалам саго. Цхьаькханахьа Ӏаламнаха йоах: «فلا ينادي آباءكم بالإثم», цӀераш йоахаш, шоай даьга-наьнага ма кхайкалаш, йоах. Мухьаммад хила из, Ахьмад хила из, иштта цӀераш йоахаш ма кхайкалаш, йоах. «بل ينادي بأبي وأمي», хьай са да, хьай са нана аьле, е кхыдолаш дола, юкъе латташ долаш дола дешаш, къаман юкъе латташ долаш дола дешаш, царна кхайкалаш, йоах, шоай даьшка, ноаношка. Из да аьнна Ӏа алар, цу дас чувствовать де долаш ший да волга, доккхал де долаш цу цунах нанас, иштта цӀераш йоахаш ма кхайкалаш, цар цӀи кхабалаш, ший цӀераш ма яхалаш, йоах Ӏаламнаха. «وقد أخبر هذا الأدب الكريم حينما قال عن نبيه إبراهيم عليه السلام», е хоза долаш дола гӀулакх, из цӀи кхабар яхаш долаш дола хӀама мичахьара хьаийцад вай? Ӏаламнаха аьлча, Къуръан тӀара хьаийцад вай ер, йоах. ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, ший даьга из кхайкача хана: «إذ قال لأبيه يا أبت», хӀай са да, «لم تعبد», Ӏибадат хӀана ду Ӏа, «ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا». ХӀама бӀаргагуш доацаш, е хӀама хозаш йоацаш, е Дала хьакхелла хьона цхьан хӀаман пайда бергбоацаш долча цхьан Ӏибадат хӀана ду Ӏа, аьнна, ИбрахӀим кхайкаь хиннав ший даьга, «يا أبت», аьнна. ТӀаккха цун да Азар яхаш хиннав. «يا آزر» аьнна кхайкаь вац из, «يا أبت», хӀай са да, аьнна, иштта кхайкав из. ТӀаккха Къуръан чу ер аят хьадар вайна белгал хул, даь-наьна цӀи кхабар, ер Къуръано хьехаш долча хозача гӀулакхах гӀулакх долга. «اتفق أهل العلم», Ӏилма ахӀлой, масса болча Ӏаламнаьха барт тайнаб хьона, даьца-наьнаца хьо дика хилар, из хьона фарз долга, бусалба сага фарз долга. Царца хьо во хилар доккхагӀа долча къинойх къа долга Ӏаламнаьха барт тайнаб хьона. Лакха волча Дала йоах ший цхьаькха аятагахь: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». АллахӀ воацаш кхы сага, кхы хӀаман Ӏибадат ма долда оаш, йоах. «وبالوالدين إحسانا», шоай даьца-наьнаца дика хилалаш, йоах. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما». Уж да-нана доккха хинначул тӀехьагӀа, е царех цаӀ доккха хинначул тӀехьагӀа, فلا تقل لهما أف, уффай аьле кхыметтел, из дош кхы кхыметтел ма алаш. Из уффай яхаш долаш дош, йоах Ӏаламнаха, уф яхаш долаш дош. Цхьа саг цхьа хӀаман раьза воацача хана, ше раьза веце а, уффай аьле хьадоаккх цу саго из хӀама. Из хӀама, из уффай яхаш дола, эггара кӀезигагӀа долаш дола, раьза воацаш, саг раьза воацаш оалаш дола дешах дош да хьона из, йоах. Из тӀа кхыметтел хьай даьга-наьнага ма алалахь, йоах. Из тӀа лораделахь, из ца оалаш хьай даьга-наьнага. Лакха волча Дала наӀалт аьннад хьона, لعن الله العاق للوالدين. Лакха волча Дала наӀалт аьннад ший даьца-наьнаца во волаш волча сага. لا يدخل الجنة عاق, аьннад пайхамара цхьаькха къамаьлагахьа, ялсмале чу дӀачухургвац хьона ший даьца-наьнаца во волаш вола саг. إن الجنة يوجد ريحها, цу ялсмален хьаж я шоана, аьннад пайхамара. من مسيرة 500 عام, 500 шера бахьал болаш бола наькъа гаьна хьакхеташ хьаж я цу ялсмален. لا يجد ريحها عاق, ший даьца-наьнаца во хинна волча сага из хьаж кхыметтел кхетаргьяц цунна, корайоагӀаргьяц цунна из хьаж, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Имам Ахьмад укх мазхӀаба да волаш вола, вай диъ мазхӀабан, цхьан мазхӀабан да волаш вола имам Ахьмада аьннад-кх: بر الوالدين كفارة للكبائر. Даьца-наьнаца хьо дика хилар хьа доккхий къиношта хьона гешт деш да шоана, аьнна. Тахан вайна юкъе тахан кегий нах а вай цхьа, цу молхашта, цу балха тӀехьа баьнна, дукха кегий нах ба-кх вайна, шоай да-нана белха беш, тӀаккха цу наха е во долаш дола къамаьл, Дала деш долаш дола къамаьл хьахезача, чӀоагӀа ийша я цар моттиг а, из болх лелабеш бола. Царга насихьат дергдар вай, Дала яхача беса, шоай да-нана раьза де, уж вож раьза ца дой, лакха волча Дала доккха Ӏазап кийчдаьд ший даьца-наьнаца во волча сага. Из да-нана яхар مفتاح الجنة, ялсмален доагӀаш да уж, даи нанеи, ший дезалхочоа. Пайхамара цхьаькха къамаьлагахьа: الجنة تحت أقدام الأمهات, аьннад-кх. Из ялсмале шун наьна ког кӀал йоал шоана, аьнна. بر الوالدين, даьца-наьнаца хьо дика хилар, وصية الله ورسوله, лакха волча Дала вайга даь долаш дола васкет да-кх из. Даьла Элчано вайга даь долаш дола васкет да-кх из, шоай даьца-наьнаца дика хилалаш, аьнна. Из даьца-наьнаца дика хилар яхар من الإيمان, иманах дакъа да из, من أفضل العبادات, дезагӀа долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да-кх ший даьца-наьнаца дика хилар. من أحب الأعمال إلى الله, лакха волча Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамалех Ӏамал я из, даьца-наьнаца дика хилар. Иштта из даьца-наьнаца дика хилар أسهل طريق لإرضاء ربك, эггара АллахӀ раьза ве атта болаш бола никъ ба-кх хьа да-нана хьона раьза дар. Ӏа хоза дош аларца хьа да-нана хьона раьза хул, эггара атта болаш бола, Даьла раьза ве атта болаш бола наькъах никъ ба-кх да-нана хьона раьза хилар. Из да-нана хьона раьза хилар Ӏа деш долаш дола ламазал дезагӀа да хьона, аьннад пайхамара, عليه السلام. والصدقة, сагӀа даларал дезагӀа да хьона. والصوم والحج والعمرة, марха кхабарал, хьажол дарал, Ӏумрат дарал дезагӀа да хьона даьца-наьнаца хьо дика хилар. والجهاد في سبيل الله, лакха волча Даьла наькъа тӀа Ӏа гӀазот дарал дезагӀа да хьона даьца-наьнаца хьо дика хилар. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цхьан гӀазоте волаш, цхьа саг тӀавера: «Я РасулаллахӀ, хьо волча гӀазот де венав со», — аьнна. Иштта да-нана делхаш долаш араваьннав со, аьлча, Элчано цунга аьннад-кх: «Чу а вахе, хьай даьца-наьнаца делахь гӀазот, уж раьза белахь, из а да хьона гӀазот», — аьнна. Иштта пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший даьца-наьнаца дика хилар иштта деза лаьрхӀад. Пайхамара сахьаби хиннав-кх Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас яхаш. Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀа даь болаш бола нахах саг хиннав из, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل», аьнна, Элчано дуӀа даь хиннад цунна: «Везан Даьла, дин кхетам балахь укх Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, Къуръан кхетаде ма дезза кхетаде Ӏилма далахь укхунна», аьнна. Иштта пайхамара дуӀа даьча сагах саг хиннав из. Из Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас волча цхьа къонах вера, йоах. Цу къонахчо аьлар, йоах: «إني خطبت امرأة فأبت». Цхьа кхалсаг йийхаяр аз, цхьа йоӀ, хозахеташ йола йоӀ йийхаяр аз. Раьза хиланзар из сона, аьнна. وخطبها غيري, кхычо йийхар из, цунна раьза хинна, цунга маьре яхар из кхалсаг. فغيرت عليها, из цу кхалсага, из эрсий Ӏалаьлча ревность сов чӀоагӀа гучаяьккха, فقتلتها, йийр аз из кхалсаг, аьннад цо. فهل لي من توبة, аз тоба де моттиг йий сона, аз тоба дича лакха волча Дала тоба къоабалдергдий са, аьнна, цу къонахчо Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасага хаьттар йоах. Цунга денна дола жоп да-кх: أمك حية, аьннад цунга, нана дийной хьа, аьнна. لا, яц, аьлар йоах цо. Дийна яц, дӀакхелхай, аьнна, нана. تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. Хьай низ ма кхоачча, Далла гарга гӀо, Даьлагара тоба де, аьнна, иштта жоп делар йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса цунга. ТӀаккха из къонах жоп денна цо дӀавахийтачул тӀехьагӀа, цо юхе баьгӀа болаш бола нах хаьттар йоах цунга: لم سألته عن حياة أمه؟ Сенна хаьттар Ӏа цунга, нана дийной аьнна, хӀана хаьттар Ӏа цунга, аьнна, аьлча, цигача Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса Къуръан нийса кхетадаь волаш вола Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса денна дола жоп да-кх: إني, аьннад цо, لا أعلم عملا أقرب إلى الله من بر الوالدين. Даьца-наьнаца дика хиларал езагӀа йолаш йола Ӏамал АллахӀа гаргара кхы Ӏамал йовза ма йовз шийна, аьннад цу Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса. Из венна волаш вола саг, да вале, нана вале, из венна волаш вола саг حاجة إلى الدعاء, дуӀанга хьашт ва-кх из. والصدقة, сагӀа далара хьашт ва-кх из. Эггара саго цунна тӀехьа дергдолаш дола, венна волаш вола ший даь-наьна тӀехьа цо дергдолаш дола дикагӀа дика да-кх цу даь-наьна тӀехьа цо дуӀа деш хилар. Дала ший Къуръан чу белгал ма даьдий: وقل, Ӏа ала йоах, мала вай иман диллача нахага йоах из Дала: وقل, Ӏа ала, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Веза хинна вола АллахӀ, къахетам белахь са даьх-наьнах, со зӀамига волаш цар къахетам сох барах тарра, къахетам белахь царна, аьнна, даим царна дуӀа делахь йоах. Из хьа да-нана байначул тӀехьагӀа Ӏа царна дергдолаш дола дикагӀа дика да хьона из, цу даь-наьна тӀехьа Ӏа деш долаш дола дика. АллахӀ волаш вола саг ший да-нана дийна болча хана цу даьца-наьнаца дика ца хулаш, цу даьца-наьнаца во волаш, из да-нана дӀакхелхачул тӀехьагӀа дехке ваьнна, тоба даь волаш вола сагага, цу сагага а дар-кх вай. Уж да-нана дӀадаларца царна из дика хилар дӀадоалаш дац хьона. Уж да-нана дийна болча хана хьа дийна царца царна дика хила хьа вӀаштӀехьадаьнна деце, хьа аьттув хинна беце а, уж байначул тӀехьагӀа царца царна дика хилалахь. Уж байначул тӀехьагӀа Ӏа царна дергдолаш дола дуӀа да хьона, Ӏа царна дергдолаш дола дика да хьона дуӀа дар царна. Пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀавена цхьан саго хаьттар йоах Пайхамарга: هل بقي من بر الأبوين يا رسول الله، هل بقي من بر الأبوين شيء أبرهما بعد موتها؟ Иштта даьца-наьнаца уж байначул тӀехьагӀа кхы царна де дика дий са, аьнна, Пайхамарга хаьттачул тӀехьагӀа. Дийна болча хана цхьацца дикаш лела ма дой даьца-наьнаца. Байначул тӀехьагӀа царна де дика дий са аьлча, Пайхамаро: نعم, аьннад, да хьона, аьннад. الصلاة عليهما, царна тӀехьа Ӏа дуӀа дар да хьона. والاستغفار لهما, Ӏа царна гешт дар дехар да хьона. وصلة الرحم لا توصل إلا بهما, гаргало хоттар да хьона цу шин даьгахьа оагӀорахьа, наьнагахьа оагӀорахьа, из гаргало хоттар Ӏа царна дергдолаш дикагӀа дика да хьона. Царна дуӀа дар, цу даь-наьна Ӏа дуӀа дар, маца де деза, мишта де деза. МоллагӀа, хьай ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, хьай ламаз даь, хьай йисте ваьнначул тӀехьагӀа цу даь-наьна дуӀа дича, лакха волча Дала дуӀа къоабалдеш йола ха я-кх. Молла кхайкачул тӀехьагӀа, икъамата цу юкъе йолаш йола ха. Цу юкъе ший даь-наьна дуӀа долда цо, ший да-нана дагадохалда цунна байна бола. عند الإفطار, марха доастача хана, лакха волча Далла Ӏибадат да-кх марха кхабар, из марха кхаьба, ший йисте ваьлча цо марха доастача хана ший да-нана дагадехе, царна дуӀа долда цо. Иштта наькъа водача хана деш долаш дола дуӀа лакха волча Дала жоп луш да-кх, иштта ший наькъа водача хана ший да-нана дагадохалда цунна, уж да-нана цу дуӀанга сатувсаш ба, уж да-нана даим цӀена цу дуӀанга хьашт ба, тӀаккха моллагӀа йолча хана чухь ший байнаш бола даь-нанна дуӀа долда цо. ДуӀа дар дӀадаьнначул тӀехьагӀа الصدقة عليهما, царна тӀехьа сагӀа далар. Цу даь-наьна тӀехьа сагӀа далар. بالنقود, ахчанца хилда из. МалагӀа, хьашт волаш волча сага, е декхар доаллаш волча сага, иштта из хьашт волчарна цунна ахча далар хилда из. بالطعام, наха даа хӀама далар царна, е хьай вола саг хьачувийха дале, е сагӀийна дӀадихьа дӀалой, даа хӀама кийчдаь, из сагӀийна далар цу даь-наьна пайда бе болаш дола хӀамах хӀама да. Иштта сага тӀадувха барзкъа эцар, из цо леладарца хана, саго барзкъа леладарца хана, цунах маьл хулаш да. Иштта Даьла кхеле дӀабийрза болаш бола даь-наьна тӀера хьажол тӀера даккхар, е Ӏумрат тӀера даккхар, из царна пайда бе болаш дола хӀамах хӀама да, да-нана дайначул тӀехьагӀа. كان دين, цун нагахьа санна декхар хинна дале, цун даь-наьна декхар хинна дале, цар декхар дӀадалар. Наьха декхар доаллаш уж хинна бале, цар декхар дӀадалар. Пайхамара ший къамаьлагахь: «يغفر الله للشهيد كل شيء», гӀазоте венна волча сага масса долаш дола хӀаман АллахӀа гешт дергда цунна, аьннад, «إلا دين», декхар мел доацар. ТӀаккха наьха хӀама хилда, наьха декхар, из венначул тӀехьагӀа цу юхе виса волча дезалхочо дӀалой, цу даь-наьна пайда беш да. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, сахьихь долаш долча къамаьлагахь доагӀар: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة». Адам тӀехьенах саг велча, цун мел йолаш йола Ӏамал дӀахаьд хьона, «إلا من ثلاثة», кхо хӀама мел доацар. «صدقة جارية», лелаш долаш дола сагӀа, цо ший дийна волча хана даь долаш дола сагӀа, никъ балар хилда из, хий даккхар хилда из, е дий хьона Къуръан далар хилда из, кхы долаш дола, иштта наха пайда беш долаш дола хӀама цо даь долаш дола, из цунна даим маьл хьатӀаухаш болаш дола хӀама да из венначул тӀехьагӀа. «أو علم ينتفع به», цо доаржадаь долаш дола Ӏилма, цо хьийха долаш дола Ӏилма даим цунна пайда хьатӀаухаш болаш да. Иштта «أو ولد صالح يدعو له», цо юхе вита волаш вола дезалхо, дика дезалхо, цунна дуӀа деш, даим цунна цо дуӀа дарца цу даь-наьна пайда беш да из. Из сагӀа даларах лаьца цхьа къонах вера йоах пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام. Цо аьлар йоах пайхамарга: «إني أمي افتلتت نفسها», нана цхьа цӀаьхха дӀаяьннай са, дӀакхелхай са. «وأظنها لو تكلمت تصدقت». Из къамаьл хьадеш иштта, цун къамаьл де аьттув болаш хинналаре, иштта сагӀа де со аьнна аргдар цо. «فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟» Аз цунна тӀера сагӀа дича, из маьл цунга дӀакхоачаргбий, дӀакхелха ма йий из, укх дунен тӀара рузкъа кхоачашдаь дӀаяха ма йий из. Аз цунна тӀехьа сагӀа дича, цунга маьл дӀакхоачаргбий аьнна аьлча, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «نعم» аьлар йоах, кхоачаргба цунга. Хьадис дийцар Бухари ва, Муслим ва, тӀаккха сахьихь долаш дола хьадис да ер. Укхунах вайна хьахов вай, да-нана дӀадаларца, царна тӀехьа сагӀа далча, е царна дуӀа дича, е дика хӀамаш дезалхочо хьадича, царна даим цунна, цунах маьл кхоачаш хилар, цунах цхьаккха шеко ца хилар. Из даьца-наьнаца дика хилар яхар лакха волча Дала вайга даь долаш дола васкетех васкет да-кх из. Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайга де аьнна дола хӀамах хӀама да-кх из, иштта вай бусалба нахага васкет да-кх цу даьца-наьнаца дика хилар. Даьца-наьнаца дика хила, уж дийна болча хана а, уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа а, лакха волча Дала шоай дезалгахьа беркат дергда ший даьца-наьнаца дика хинна волча сага. «فبروا آباءكم», шоай даьца-наьнаца дика хила, «يرض الله عنكم», лакха волча АллахӀ раьза хургва шоана. «يوسع الله أرزاقكم», лакха волча Дала шоай рузкъангахьа беркат дергда шоана, «يدخلكم الجنة», лакха волча Дала ялсмале дохийтаргда шо шоай даьца-наьнаца дика хилча. Дика хила аьнна васкет ду-кх вай. Иштта вай къамаьл чакхдоалаш, Элчано, Дала вай Къуръан чу белгалдарах тара дуӀа ду-кх вай цу даьна-нанна: «اللهم اغفر لآبائنا», Везан Даьла, тха даьшта гешт делахь, «وأمهاتنا», тха ноаношта гешт делахь. «وارحمهم يا الله», гешт делахь царна, къахетам белахь царна, тхо зӀамига долаш цар тхох къахетам барах тара къахетам белахь царех, я АллахӀ. Лакха волча Дала вай даьшца, ноаношца, вайна безаш болча нахаца лакха волча Дала ялсмален чу цхьана вӀашагӀгулдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.